Hola pequeños exploradores, bienvenidos a esta increíble aventura en la granja. ¿Están listos para conocer a los animales que viven aquí? Vamos a verlos y a divertirnos mientras aprendemos sobre ellos. Acompáñenme. Miren quién está aquí. ¿Es nuestra amiga la vaca? ¿Sabían que las vacas pasan mucho tiempo masticando hierba? Les encanta comer pasto, heno y a veces un poco de maíz. Las vacas son muy grandes y tienen una lengua súper larga que usan para agarrar la hierba. ¿Y sabían que una vaca puede dar mucha leche todos los días? Así que gracias, vaca, por la leche que bebemos. Y aquí tenemos a uno de los animales más simpáticos de la granja, el cerdito. Los cerdos viven en los establos o corrales, donde tienen mucho espacio para corretear y jugar. Además, les encanta revolcarse en el barro para refrescarse. Los cerdos son omnívoros. Esto quiere decir que comen de todo: frutas, verduras e incluso algunos granos. ¡Qué delicia! Miren quién viene galopando. Es nuestro amigo el caballo. Los caballos viven en establos o campos muy grandes y les encanta correr por el campo. Sus músculos de las patas les ayudan a ser muy rápidos. Los caballos comen pasto y heno y a veces les dan zanahorias o manzanas como premio. Los caballos pueden dormir de pie, así pueden estar alerta ante cualquier peligro. Aquí tenemos a las gallinas. Las gallinas viven en el gallinero y son famosas por poner huevos. Y no solo eso, también pueden ser muy curiosas y les encanta picotear en el suelo en busca de granos y pequeños insectos. Esos son sus alimentos favoritos. A veces la gallina canta un cocorocó cuando está feliz y eso nos avisa que hay huevos frescos para recoger. Ahora vemos a un pavo. El pavo es conocido por su gran cola, que abre como un abanico cuando está feliz o cuando está mostrando su orgullo. ¿Sabías que los pavos pueden caminar muy rápido y tienen un glup glup muy especial? ¡Qué divertido es conocerlos! Y aquí está el perro de la granja. El perro siempre está listo para ayudar. A veces cuida a los animales, otras veces juega con los niños. Es el mejor amigo del granjero y siempre te recibe con un guau guau cuando llegas a la granja. ¡Qué fiel y alegre es el perro! Miren quién está aquí, descansando tranquilamente. Es el gato de la granja. Los gatos son muy buenos cazadores y ayudan en la granja atrapando ratones. Les gusta comer pescado, carne y croquetas. Además, son muy limpios y pasan mucho tiempo lamiéndose para mantenerse brillantes y suaves. Los gatos tienen bigotes muy sensibles que les ayudan a detectar objetos, incluso en la oscuridad. Son como los detectives nocturnos de la granja. Y por último, tenemos a la oveja. Las ovejas tienen una lana súper suave que sirve para hacer ropa calentita como suéteres y mantas. ¿Alguna vez has acariciado la lana de una oveja? ¿Es tan suave? Además, las ovejas son muy tranquilas y siempre van juntas en manada. ¡Qué lindas son las ovejas en la granja! Ahora, ¿qué les parece si repasamos los animales que hemos conocido hoy en la granja? Primero vimos a la vaca, luego conocimos al cerdo. Vimos galopar al caballo, disfrutamos viendo a las gallinas, escuchamos el sonido del pavo, después conocimos al mejor amigo del granjero, el perro, vimos al gato y por último aprendimos más sobre las ovejas. Qué increíble ha sido conocer a todos estos animales de la granja. Cada uno tiene algo especial que ofrecer y juntos hacen que la vida en la granja sea muy divertida. ¿Qué animal de la granja es tu favorito? Cuéntanos en los comentarios. Y no olvides darle like al video si te ha gustado este tour por la granja. ¡Hasta la próxima!